Wow. Ropu. Ko te kura o Rangiora High School. O mai te Paki Paki. Te tuna ko Mark Abraham. Ko ngā kaitātaki. Ko te kaitātaki tāne. Ko Jaden Mahaki. Ko te kaitātaki wahine. Ko Hāmina Kauri. Tēnā ho mai te Paki Paki. Kākahu represents school colours and are worn proudly by all kaihaka today. Some kaihaka are new to kapahaka this year, and for many, this is the first time performing at this level. Creating time to train has been difficult due to challenges the kura and the community have faced in recent times. Today's stand is dedicated to Catalina and Hira. Moe mai rā e hine mā, tēnā ho mai te Piki Paki Paki. Make some noise! Kura tuarua o Rangiora! Lights down, please.
Umay tupag-tupagian o panel.